Assalamualaikum kepada semua warga FS dan juga kepada admin. Terima kasih kepada admin sebab sudi kongsikan kisah pengalaman aku nih. Nama aku Nana. Ini pertama kali aku kongsikan kisah aku di FS. Sebab selama ini aku hanya baca pengalaman orang. Aku harap kisahku nih dapat hiburkan korang. Kisah ini baru aja berlaku pada bulan 3, bila aku dan tunang aku pergi menonton wayang. Nama mall tu tak perlulah aku ceritakan. Selepas habis waktu bekerja pada pukul 5 petang, kami segera ke sana untuk membeli tiket. Tapi sayangnya, waktu siar panggung pada pukul 6.30 petang telah penuh. Dan kami terpaksa ambil waktu siar 8.50 malam. Sebab kurang orang. Aku ingat hujung bulan tak ramai orang. Hai, apakan daya, tiket di situ murah berbanding mall yang lain. Terpaksa ambil malam. Jam menunjukkan pukul 8.30 malam. Tunang aku menjemput aku di rumah dan kami pun segera ke mall tu. Setelah selesai membeli makanan ringan dan mencari seat kami, boleh dikira hanya berapa orang di dalam panggung tu, termasuk kami berdua. Selang beberapa menit, aku terasa hendak ke tandas. Aku pun bagi tahu tunang aku untuk ke tandas, lalu bergegas keluar sebab tak tahan sangat. Sedang aku menolak pintu panggung, badan aku seperti ditolak oleh seseorang. Aku pun menoleh badanku dan mau saja maki hamun. Tapi aku heran. Tidak sesiapa di belakangku. Bermulalah kisahku diganggu pada malam itu juga. Sampai saja aku di tandas, aku perasan satu pintu tandas paling hujung dibuka perlahan-lahan, seolah ditiup angin. Sedangkan pintu tandas itu ditampal dengan kertas notis, tandas sedang dibaiki. Dan pintu itu dikunci rapi supaya tiada siapa masuk. Aku pun tak kisah sangat, sebab aku tak tahan masa tu. Aku masuk tanpa berfikir apa. Mungkin pintu tandas tu pun rosak juga. Habis saja melepas hajat, aku mencuci tanganku. Tengah syok betulkan tudung, tiba-tiba aku terdengar bunyi. Pintu tandas hujung dihempas kuat. Aku apa lagi? Aku tak fikir panjang. Aku terus besarkan langkah, segera berlari ke panggung. Terasa dikejar oleh sesuatu di belakang. Kepalaku tetap lurus ke hadapan dan tidak menoleh sama sekali. Aku pun menerjah pintu panggung dan duduk di seat aku bersama tunang aku. Dia tengok aku tercungap dan bertanya kepada aku. Aku pun diamkan diri jam 1. Wayang pun sudah habis. Tiba masa untuk pulang ke rumah. Jam menunjukkan sudah pukul 10.30 malam. Sambil berjalan keluar, terasa diperhatikan. Tapi aku hiraukan, sebab tidak mahu menakutkan tunangku. Ada 2 laluan, tangga atau lift. Jadi, kami pun memilih lift, sebab aku tidak suka gunakan tangga pada waktu malam begitu. Kami pun masuk ke dalam lift, tapi lift penuh. Terpaksa gunakan lift lagi 1. Masuk saja ke dalam lift, aku segera menekan J untuk ke ground floor, di mana kami masuk mall tu. Pelik lagi aneh, lift tu membawa kami ke tingkat paling atas, yaitu tingkat 4 di kawasan car parking. Sebaik saja pintu lift terbuka, keadaan gelap sangat. Hanya lampu samar dari mesin bayar tiket. Kawasan parking kosong dan tiada orang. Mungkin lift ni ada masalah atau aku tersalah tekan. Tapi tak mungkin. Aku pun segera tekan close dan ground floor untuk ke bawah. Jantung aku mula berdegup laju. Kenapa masih terbuka? Tunang aku pun sudah mula pelik. Jadi, dia pun menyuruh aku tekan semula. Masih lagi terbuka.
Masuk kali ketiga, baru lift tertutup dan ke bawah. Tapi kali ini bukan tingkat G, tapi tingkat 2 pula. Waktu ini aku sudah pelik. Jika tingkat 4 car parking, mengapa tingkat 2 ni car parking juga? Sepatutnya kawasan kedai dan pusat beli belah. Aku merasakan bulu romaku naik tinggi yang amat sangat. Betulkah lift ni rosak atau sebaliknya? Tunang aku cuba untuk tenangkan aku supaya kuat semangat. Kami cuba untuk tekan G semula. Lift tu turun di tingkat 1. Alangkah terkejutnya kami, seorang wanita tua, berbaju lusuh dan rambut mengurai panjang, berdiri sandar di sebelah mesin air, sambil merenung kami. Aku dengan pantas menekan lift untuk menutup pintu secepat mungkin, sebab wanita tua tu mula merangkak dan menuju ke arah kami. Dan aku bersyukur sempat pintu lift tertutup. Kami cuba ke tingkat panggung wayang semula, yaitu tingkat 3. Tiada pilihan, kami terpaksa menekan setiap tingkat untuk elak keluar dari lift. Tunangku menyuruh aku membaca ayat pelindung diri sambil menekan lift ke tingkat G, manakala tunangku azan sekuat yang mungkin. Dan syukur alhamdulillah kami pun ke tingkat G, tingkat bagian bawah yang masih belum menutup lampu dan mempunyai seorang pengawal keselamatan. Kami pun segera ke pintu keluar mall dan menuju ke kereta tunang aku. Sambil keluar berjalan, aku sempat menoleh pandanganku ke arah tingkap bangunan atas dengan lampu jalan samar-samar dan keadaan mall yang gelap. Terlihat seorang budak melambai ke arah aku. Aku pun segera mempercepat langkahku. Hari pun sudah lewat malam dan jam menunjukkan 11.30 malam. Tunang aku pun mengajak lepak minum terlebih dahulu sebelum pulang ke rumah. Pesan tunang aku, pulang jaga rumah. Sebelum masuk ke rumah, baca ayat pelindung diri. Masuk menggunakan kaki kanan dan memberi salam. Mandi dan bersihkan diri. Dan membaca doa sebelum tidur. Aku pun ingat pesannya. Itulah pengalaman yang pernah aku alami dalam seumur hidup aku yang takkan pernah aku lupa. Itu adalah kali pertama dan terakhir aku ke mall tu, sebab baru ku tahu kawan aku cerita. Suatu ketika dahulu, mall tu pernah terbengkalai selama 10 tahun sebab kejatuhan ekonomi dan beroperasi semula. Itu saja kisah pengalaman aku kena main kejar-kejar dengan benda tu. Kalau ada lagi pengalaman, aku akan kongsikan kepada Vision Shasha, walaupun tak seram sangat. Semoga kalian semua terhibur dengan cerita aku. Sekian.